Bonzour zot tou. Zordi, mo ti pou koz lor kelke soz tre inportan. E li tou sinpleman, zot kone, nou pa kone ki bann dimoun, ki lintansion dimoun ena avek nou. Dakor? Alor, kan kikenn pe apros enn kikenn, dakor, pe demann zot enn nimero telefonn enn kikenn, ou enn ladres enn kikenn, e li pe rod sa nimero telefonn la ou sa ladres la urgently. Premie zafer ki zot bizin fer, se telefonn sa dimoun la, samem sa ladres ki zot pe rode la. Telefonn sa dimoun la, si zot ena li. Demande enn permision si zot kapav donn nou nimero telefonn ou nou ladres a kelkenn. Parski zot, zot kapav pena move lintansion, me sa dimoun ki pe pas par enn lot dimoun la pou vinn demann nou ladres ou nimero telefonn, li kapav ena enn move lintansion ar sa bann dimoun la. Alor, li tre mal elve, se enn prinsip, se enn prekosion osi pou sa bann dimoun ki, sa dimoun ki pe rod ladres lot dimoun la. Alor, li enn sekirite pou sa lot dimoun la. Si lot dimoun la dir non, pa donn so ladres, pa donn so nimero telefonn, zot pa done. Se enn prinsip, se pa zot ki bizin deside ki mo, ale, mo bizin donn twa nimero telefonn la, mo donn twa ladres la. Zot kone, ena dimoun ena telman move lintansion mintnan. Kan zot pe donn sa nimero telefonn la ou sa ladres la, zot pa kone ki sa dimoun la pe maniganse. Zot pa kone ki kiksoz ena dan so latet. Alor, li tre inportan ki zot pa donn nimero telefonn enn lot dimoun san demann sa dimoun la so permision. Parski aster zot trouve kome mert, kome dimoun move. E la, kan zot pou donn bann linformasion a sa lot dimoun la, ou pa gagn konpran ki ena dan so latet sa dimoun la. Alor, se sa mo pe dir zot, pran prekosion. Pran prekosion, pa net donn enn lot dimoun so nimero telefonn ou so ladres koumsa. Dakor. Kifer mo pas sa mesaz la, parski nou'nn pas ladan. Kan ou dir dimoun la, dimoun la dir, "Wa, mo'nn donn li enn kout koumsa, to kone, priti li koumsa, dimoun la pa pou revinn ankor." Non. Avan, kapav to, si vreman to pou donn enn permision, ok, to kone, be li pe rod mo nimero telefonn, korek, mo dakor avek sa, be pran, to kapav donn li mo nimero, to kapav donn li mo ladres, se enn prinsip, se enn sekirite. Mo pas sa mesaz la parski ariv sa, inn ariv sa avek nou. E kan ou dir dimoun la kifer ou'nn donn nimero telefonn la, dimoun la pena enn prinsip, li dir ou wi, li'nn done parski li oblize done, li koumsa, li koumsa, li koumsa. Non! Enn permision sa, se to lakaz, se twa to pe protez to lakaz, to pe tou, to pa kapav tou dimoun net rantre, net vini koumsa, parski dimoun move. Dakor? Se pou sela ki mo pe pas sa mesaz la pou lezot dimoun ki pena sa prinsip la. Aprann sa prinsip la, konn respekte lezot, pa net donn ladres, nimero telefonn san demann enn permision, parski kapav lot dimoun la inn gagn lager ek sa dimoun la, sa dimoun la pa kont, zot pena enn bon lantant, e lot dimoun la kan pe vini, pa kone kifer li pe vini, zot konpran? Vwala.